Muab tig tso. Tso tso mas tsis sab koj cas na. Rau qab teb, sab tiag tiag. Koj txiv, nplej twb yuav siav ces tsis tham luaj li os. Hnub puav xwb twb hlais na. Tsis luaj ntsis fab fab ces tej nas ho tuaj txiav txiav nplej noj noj nplej lam luaj. Koj niam, kuv saib ib ntus no wb sib ceg heev dua. Qhov twg los sib ceg sib ntaus tas li xwb, kuv xav tias wb yuav tau hloov siab hloov ntsws, txhob sib ceg sib ntaus tau los kho lub neej kom tej me nyuam thiaj li muaj lub chaw nyob, lawv thiaj tsis txaj muag rau lwm tus rau lawv hais na, wb tau pauv yom. Koj puas kam? Ntuj, ua cas es niam hais tej lus li ko? Yog hais tau, ua tsis tau tsis txhob hais os. Koj txoj kev hlub ces nws nyob siab dhau na, yog los tsis paub txog li os, tos tsis tau koj txoj kev hlub li os. Kav tsij xav hais tias yuav khwv li cas, yuav rau rau siab khwv li cas thiaj nrog luag muaj nyiaj muaj txiaj no xwb os. Koj niam, tsis tas khwv nyiaj li os, khwv nyiaj los yeej tsis tau nyiaj li os. Koj es siab phem li siab phem, kuv ploj ntawm qhov twg mas npav deev hluas npav tham hluas nraug. Yog koj ces vij dab vij npog ces ntau li ntau, vij sub vij sw puv vaj puv tsev tas, plig ua cas tau los plig nyiaj plig kub ua cas tau, yuav cas nyob tsev. Tsis tas khwv khwv li os. Tej nyuag nplej no yog kuv cov hmoov xwb thiaj zoo li no, tsis yog kuv cov hmoov yuav tsis tau noj. Koj txiv, kuv nyob muaj neeg muaj tsa na, ua cas koj pheej yuav niaj hnub ces iab hiam kuv tias kuv deev hluas li ko no? Es yog tias koj paub tseeb npaum li ko ces koj tsis loj npab ntshua coj kiag kuv mus rau kuv neej kuv tsav hais, es koj pheej yuav niaj hnub iab hiam kuv li ko xwb mas. Koj niam, koj tej neej tej tsav ces zoo thaum kuv ua nqaij ua hno siav ncho pa luag tuaj zaum pliaj liab vog xwb. Dhau ntawd ces qee muag nti tsis paub kuv li os. Kuv txawm hais cuaj zag kaum zaj los yeej tsis nrog kuv hais ib lo lus li os. Nkaj Pov, Nkaj Pov, ua cas es kuv yuav ua lub neej yuam kev nrog koj? Koj txoj kev ua neej yuam kev nrog kuv yeej paub kawg los mas, tim koj cov niag hluas nraug nkaus xwb mas, txoj kev tham hluas nraug xwb los mas. Luag sab nraud mas zoo tshaj kuv, kuv mam li ntxim koj ntxub ntxim koj, tsis xav ntsia kiag. Tim txoj kev tham hluas nraug xwb mas kuv thiaj phem tshaj plaws rau koj, koj tsis xav yuav tsis xav ntsia li no mas. Koj tus neeg koj na. Nkaj Pov, koj ces kuv tseem ua zoo npaum li cas los koj yeej xam tsis pom. Cuaj los koj tias kuv phem, kaum los koj tias kuv phem, hais cuaj hais kaum los koj yeej tias kuv deev hluas. Tsis ua cas mas, ces ib hnub twg mus txog pem Nyuj Vab ces Nyuj Vab teem mam li txiav txim rau koj xwb os. Tsis tias Nyuj Vab yuav txiav txim rau kuv, ntshe txiav txim rau koj lauj. Kuv ntshai tsam mus txog pem ub es tsum tau muab koj tsuav tsuav mos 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 zoo li yuav muab laj noj xwb. Tus neeg deev hluas li koj na, cov niag siab phem siab ntais ntuj li koj na, ntshe twb tsis tau kev mus thawj thiab. Tsis nrog koj hais hais los, hais ces ib pliag ces yuav sib ceg xwb. Mus mus tsev. Neeg poj niam dab tsi, luag hais kom kho lub neej kom zoo txhob sib sib ceg, sib hlub los hlub luag, los nws hais nws zaj xwb. Ntuj ntuj, ces yuav dhuav luaj thiab lauj. Koj txhob xav tias koj kho siab khuav, kuv tsis kho siab khuav ib yam koj thiab. Ntuj teb os lawv sim neej no es tau leej tub tuag leej rooj tsis zoo es cas yuav ua lub neej rau ntuj nti es niam leej ntxhais li kuv no txawm rooj tes sib plaws es nim tshab kuv ntuj zoo li tes rooj tsho tuaj rooj ris zoo hnab los ho hnab es tsis zoo hnab tuaj los coj mus thim no. Nkaj Pov, es koj tseem muab kuv tua tiag tiag los? Tua pov tseg.